Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya añí onorar fúañti así torfóttu Ruáingar hóbor ar bidecór hóbor loiyóre. Aziya 28 tarík Julai 2026. Aziyar hóborot mazé añára zaniyúm de Bormát mazé becá-becí manúic ókkol mari féladde ar becá-becí Ruáinga ókkol Malaysiat mazé duk fadde yíanor babute. Tarfor añára Bormár Arakan Army ar military dormiyanor mazé ki ki soledde hálot íinoré zaniyúm. Bidiyur cécot mazé añára zaniyúm de Amerikanor president Donald Trump e Iranot mazé hámela gorá bondó goijjé dé yíanor babute. Tóile aiyó, aziyar hóbor fottí ekkánoré cúndor gorí fúni zai. Yían óilde Ruáingar hóbor. Malaysiat mazé ziyán néki Kalamuda hoiyóre zaga asé, é zaga yíanot mazé 200 foijjonto Ruáinga Malaysiar torfóttu gór sára bana félaiyé dé endilla zana giyé. Ar taráre górottún bair gorí diyé dé karon óilde din bodin é zaga yíanot mazé, yáni Malaysiat mazé Ruáinga bari zargói dé yíanolla. Yíantu arekkán hóbor faa giyé dé dalal ókkolé 260 zon foijjonto Ruáingare Malaysiar buthot tuliyóre Malaysiar uzu zadde thaimot mazé Asimbit mazé ziyán doriya asé yíanor mousóm hóraf óiyore buththán dhufi giyói. É 260 zon manúic inor bútottu 20 zon maincóre moralot faiyé, ar ziín manúic asé inor honó hóbor nái. Arekkán rifothot mazé leikké dé uggúa Ruáinga mozulumoré Mog bagi Arakan Armye Mondho cóor hoóde yíanottu arrest gorí félaiyé. Ar é manúic íbaré dóijje dé manúic íbaye Bormár military ókkolóre modot goré hoiyóre. Manúic íbar nam óilde Muhammadur Rahman ar manúic íbar boyóc óilde 33 bosór. Ehón añára ziyán fúni félaiyí yían óilde Ruáingar hóbor. Ehón añára fúniyum dé Bormár Arakan Army ar military zoriya becá-becí manúic ókkol mori zargói dé ar gór ókkol fura di féladde íinor babute. Yíantu aziyar bútore Bormár military Yekaing State hoóde zaga yíanot mazé becá-becí dhoóñr dhoóñr hámela ókkol goijjé. Ar tará hámela goijjé dé zaga óilde Panna Jueng cóor, Thédhuwe cóor ar Ngapuli bicot mazé. Ar Bormár military ye é zaga íinot mazé hámela goijjé dé 12wán foijjonto háwayi jáñs loiyóre. Ar fúañti fúañti ar uggúa Bormát mazé Arakan Armyr hámelar zoriya tin zon foijjonto manúic maiyafuain sóo mori giyói. Ar é hámela íbat mazé 27 zon foijjonto pablik duk faiyé, yáni gáil óiye. Aró é Arakan Army Mog bagir hámela íbar zoriya becá-becí eskul ókkol, gór ókkol ar bilding ókkol dóngco ói giyói. Bormár Arakan Army ye Mogguwe cóorot de ar Cotte cóorot mazé aró uggúa hámela gorónor zoriya becá-becí manúic ókkol mori giyói. Ar é zaga yíanot mazé Arakan Army ye lagatat mazé hámela solonor zoriya 500 foijjonto gór dóngco ói giyói. Íinor fúañti fúañti Bormár Mog bagi Arakan Army ye aró becá-becí zaga ókkolor mazé hámela solaiyé. Zendilla néki Yekaingot mazé, Mandellet mazé ar Mogguwet mazé. Ar é zaga íinot mazé lagatat mazé hámela solonor zoriya becá-becí fuain ókkol, becá-becí manúic ókkol mori giyói. Ehón añára fúni félai dé yían óilde Bormár ripoth. Ehón añára cécot mazé fúniyum dé Iran de Amerikanor ripoth ókkol. Iranor president Donald Trump e Iranot mazé hámela gorá bondó goijjé dé yíanor babute. Aró añára zaniyum dé Amerikanor president Iranot mazé kiyólla hámela bondó goijjé dé yíanor babute. Lagatat mazé 2 háfta foijjonto Irane Amerikanot mazé hámela solonor zoriya Amerikanor 200 foijjonto fouj mori giyói hoiyóre ripoth motafek zana giyé. É Amerikanor 200 foijjonto fouj íin moronor fore aró becá-becí Amerikanor fouj ókkol gáil óiye hoiyóre ripothot mazé leikké. Aró Irane dabi gorédde Irane Amerikanor anctowán foijjonto gáñthit mazé hámela solaiyé hoiyóre. Yíantu arekkán ripoth neeli aiccé dé Amerikane Iranot mazé afatotot hámela gorá bondó goijjé hoiyóre. Maincé hoitó saádde e larái ibá bondó gorónor zoriya óilde Amerikanot mazé mizail ókkol ar laráir samana ókkol, ostro ókkol hom ói zogónor zoriya. Aró fúañti fúañti fúna zadde Ukraine e Iranor ekkán dhoóñr cifot mazé hámela gorónor zoriya é cif yíanot mazé becá-becí manúic ókkol mori giyói. Yíantu abar Irane Saudi Arobot mazé yó hámela solaiyé dé endilla ripoth ókkol neelaiyé. Arekkán ripothot mazé leikké dé Amerikanor military ókkole Iranot mazé dhoóñr uggúa hámela goijjé dé éçe Iranor becá-becí army ókkol, fouj ókkol ar lidar ókkol mori giyói hoiyóre ripoth yíanot mazé leikké. Aró ripoth yíanot mazé leikké dé é Trumpor bodda hámela íbar zoriya Iran dec ziyán asé yían komzur ói aiccé hoiyóre. Kintu Irano boi no táke, Irane Amerikanor mazé uggúa dhoóñr hámela solai baade Amerikanor 11wán foijjonto fighter jet dóngco gorí félaiye. Aró Irane é hámela íba loiyóre Amerikanot mazé 20wán foijjonto military building borbad gorí félaiye. Aró ripoth yíanor mazé leikké dé Amerikanor 17wán foijjonto drone, arekkán transport aircraft, ar anctowán refueling aircraft Irane dóngco gorí félaiye. Ziyánor zoriya Amerikan ehónor thaimor mazé becá-becí komzur ói aiccé. Ar ehónor thaimor mazé Amerikan dec ziyán asé yían dhoóñr dhoóñr duiyán problemor mazé asé. Ekkán óilde Amerikanor mazé becá-becí fouj ókkol homi giyói, arekkán óilde laráir sóro saman ókkol becá-becí homi giyói dé yíanolla. Onorá ehón fúinno dé yían óilde Iran edde Amerikanor update, ar acá gorí onorá fottí ekkán hóbor bála gorí buzí faijjó. Incállah abar dol óiyum añí onorár loiyóre arekkán notun dinor notun hóbor loiyóre. Video eddúrot mazé céc goríyum. Bála tákiyo, susto tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.